Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпанийы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ бӕлвырд ӕрцыдысты майы улӕфты бонтӕ. Нӕ ӕвзонг боксерты радон ӕнтыст. Цӕгат Кавказы федералон зылды первенствойӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕрыздӕхтысты уӕлахизимӕ. Сывӕллоны йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ хъӕуы куыстыл цайдагъ кӕнын. Скъолаты архайынц фӕллойы уроктӕ. Ӕстӕм майы нӕ республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн президентон ӕвзӕрстыты дыккаг тур. Уыдоны хайад райсдзысты ныры президент Бибылты Анатоли ӕмӕ партийы Ныхасы сӕрдар Гаглойты Алан. Ӕвзӕрстыты дыккаг туры размӕ нын Централон ӕвзарӕн къамисы радзырдтой ӕвзарӕн бюллетень байдзаг кӕныны уагӕвӕрды фӕдыл. Уважаемые избиратели, в этот день нам всем предстоит принять взвешенное и ответственное решение по избранию главы нашего государства. Принять участие в голосовании вы сможете на избирательном участке по месту жительства или прописки, где вы включены в список избирателей, а также по месту фактического нахождения за пределами Республики Южная Осетия. За пределами территории Республики Южная Осетия вы сможете проголосовать в Российской Федерации на трех избирательных участках. Один в городе Москве по адресу Курсовой переулок 9 и два избирательных участка в городе Владикавказ. Один в Дворце молодежи по улице Леонова 2 и второй участок, второй в здании Дворца культуры по улице Иристонская 3. Напоминаем, что избирательный бюллетень выдается избирателю непосредственно перед голосованием по предъявлению паспорта гражданина Республики Южная Осетия. На заднем форзаце паспорта членом участковой избирательной комиссии во свидетельствовании того, что избиратель принял участие в голосовании, ставится штамп, утверждаемый Центральной избирательной комиссией с датой голосования 8 мая 2022 года. Голосование проводится путем внесения гражданином в избирательный бюллетень любого знака в квадрат, относящийся к кандидату, в пользу которого сделан выбор, или в квадрат против всех. Избирательный бюллетень будет считаться недействительным, если избиратель проставил знак более чем в одном квадрате, либо же не проставил ни в одном из них. На обратной стороне бюллетеня избиратель никаких знаков и записей не производит. Обратную сторону бюллетеня заполняет представитель с правом подписи от кандидата. То есть избиратель заполняет только лицевую сторону избирательного бюллетеня. По вопросам участия в голосовании, по порядку и процедуре голосования вы можете обращаться за разъяснениями в Центральную избирательную комиссию Республики Южная Осетия, в городские и районные территориальные избирательные комиссии и участковые избирательные комиссии, в том числе посредством телефонной связи, организуемой этими избирательными комиссиями. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ майы улӕфдзысты цалдӕр боны. 2015 азы дыккӕгӕм ноябрӕй президенты барамындмӕ гӕсгӕ фидар ӕрцыд нӕ бӕстӕйы бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ нысаниуӕгджын бонты къӕлиндар. Уымӕ гӕсгӕ бӕлвырд ӕрцыдысты майы улӕфты бонтӕ дӕр. В мае месяце текущего года выходными днями считаются 30 апреля, 1 мая, 1 и 2 мая, 7, 8, 9 мая, 28, 29, 30 мая. Пользуясь случаем, поздравляю жителей Республики Южная Осетия и гостей нашей республики с наступающими майскими праздниками. Желаю удачи, здоровья и хороших выходных. Президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин ӕмӕ Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенкойӕн Уӕрӕсейаг парламентаризмы боны цытӕн. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕ арфӕйы банысан кодта, нырыккон ӕхсӕнады райрӕзты закъонадон хицауад кӕй ахъаз кӕны ахсджиаг политикон ӕмӕ экономикон ивындзинӕдтӕн ӕмӕ уӕрӕсейаг парламентаритӕ паддзахады райрӕзт ӕмӕ сфидар кӕнынмӕ кӕй хӕссынц стыр бавӕрд, ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Паддзахадон киноконцертон зал «Чермен»-ы мӕскуыйаг профессор Александр Мазурицкий нӕ ахуырдзау фӕсивӕдӕн бакаст лекци. Докладгӕнӕг уыдонӕн ӕрдзырдта Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты рӕстӕджы немыцаг фашистты фыдмиты тыххӕй. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хӕстӕн сывӕллоны цӕсгом нӕй. Нӕ ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдтой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты рӕстӕджы нацистты фыдракӕндты тыххӕй. Лекци бакаст педагогон зонӕдты доктор, доцент, Мӕскуыйы лингвистон паддзахадон университеты информацион-аналитикон кафедрӕйы профессор Александр Мазурицкий. Я когда зашел в этот зал, ребят, посмотрел на вас всех, какие вы красивые, молодые. И знаете, я что хочу? Я бы с удовольствием поменялся с каждым из вас местами. Это так замечательно, когда все, у тебя жизнь еще впереди, когда все еще предстоит увидеть. Единственное, что вы должны понимать, что вы сейчас такие вот юные, веселые, молодые, это так быстро проходит. Поэтому надо успеть очень многое делать в жизни. Вы знаете, с чего я начал сегодняшнее утро? Я пошел в два места и поклонился этим двум местам. Это был Вечный огонь, я нашел его. Пришел туда и поклонился, там герои Советского Союза, уроженцы этих мест. А потом поклонился памяти тех людей, кто стоял эту землю, уже в другое время. А ведь все они были такими же, как и вы. Юными, молодыми, веселыми, разными, да? Вот. И каждый из них постарал себя личность. Я хочу, чтобы тоже из вас выросли вот такие люди, которые будут гордиться своей страной, землей, своим домом, своими родными, своими близкими и традициями своего народа. Профессор ахуырдзаутӕн радзырдта, адӕмы кӕм мардтой, уыцы лагерты ног фӕлтӕртӕ хъомыл кӕныны хъуыддаджы ариаг идеологийӕн цы нысаниуӕг уыд, уый фӕдыл. Уый хъыгзӕрдӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры фӕлтӕр фаг нӕ зонынц нӕ ивгъуыд ӕмӕ фашисттӕ адӕмӕн цы сырдон митӕ кодтой, уыдон тыххӕй. Я был где-то, ну, 65-70, нет, 70 нет, 65 на школе, библиотек, где я выступал в такой же детской аудитории. Правда, никогда не выступал вот такой. Как будто все дети, старшеклассники республики собрались здесь. Я понимаю, что не все, но спасибо вам, организаторы. Так я хочу что сказать. Я иногда задаю вопросы. Я очень прошу учителей потом не говорить, что дети, вы меня опозорили, что? Я уверяю вас, я выступал в элитных московских школах. В элитных, где там элита учится. Когда я задавал вопросы, я очень редко получал на них ответы. Один-два ребенка может отвечать. На мои вопросы ответили только в одном месте. Суворовское тульское училище. Ну там ребят специально учат. И еще раз говорю, не в этом ваша вина. Даже не вина педагогов. Ну, такая, извините меня, несколько другая жизнь и другая система образования стала. Мы всегда там это ощущаем. Я всю жизнь работаю педагогом, я ощущаю. Не совсем то происходит. И я хочу, чтобы вы знали такие вещи, которые вот знают те дети, которым я успел рассказать. 300 ахуыргӕнинагӕй фылдӕр стыр цымыдисӕй хъуыстой профессормӕ ӕмӕ йӕм лӕвӕрдтой сӕ фарстытӕ. Лекцийы рӕстӕджы ӕвдыст цыдысты фото ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ. Мадзалы рӕстӕджы ма хорзӕхджын ӕрцыдысты, Сталинграды бынмӕ немыцаг фашистты ныпырх кӕныны бонмӕ уагъд цы нывты конкурс цыд, уый уӕлахиздзаутӕ. Уый уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад ӕмӕ организаци Россы-йы хъӕппӕрисӕй. Худоева Милана, школа номер 2. Желаю тебе дальнейших успехов и в жизни, и в твоем творчестве. Спасибо вам большое за участие. Коцты Зӕринӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Фыццӕгӕм музыкалон скъолайы уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Ӕвзонг музыканттӕ ирон композиторты уацмыстӕй дарддӕр сӕххӕст кодтой уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг композиторты уацмыстӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортажы. Пусть красиво вырастает зимний песен Я прославляю дети славный. Тедеты Георгийы номыл фыццӕгӕм музыкалон скъолайы уагъд ӕрцыд гом академион концерт скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты хайадистӕй. Хицӕн хайадты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой алыхуызон музыкалон инструменттыл цӕгъдынӕй. Ӕвзонг музыканттӕ сыхӕст кодтой ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг композиторты хицӕн музыкалон уацмыстӕ. Музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ концертмӕ фӕхуыдтой сӕ ныййарджыты ӕмӕ ӕмбӕлтты, стӕй ма горӕты администрацийы кусджыты. Молодцы, наш завтрашний день в музыкальном, в культурном направлении очень хороший. Детишки переживали, где-то были слезы, но в основе все очень хорошо. Жизнь идет хорошо, и завтрашний день нашей Родины идет хорошим, светлым днем. Сывӕллӕттӕ кӕд сӕхимид тыхстысты, уӕддӕр сценӕйы ралӕудысты ныфсджынӕй ӕмӕ сӕ музыкалон номыртӕ сыххӕст кодтой иттӕг аив. Фыццӕгӕм музыкалон скъола нӕ фӕсивӕдӕн фыццаг хатт йӕ дуӕрттӕ уӕрӕхӕй байгом кодта 1935-ӕм азы. Уӕд йӕ сӕргълӕууӕг уыди фыццаг ирон профессионалон композитор ӕмӕ дирижер Галаты Барис. Уый стыр хайбавӕрд бахаста нӕ культурӕйы размӕцыдмӕ ӕмӕ арф фӕд ныууагъта ирон музыкалон аивады. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Верӕ, информацион рауагъд абон. Бӕлас талайӕ тасы, сывӕллоны та йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ цайдагъ кӕнын хъӕуы куыстыл. Уый нысанӕн не скъолаты дӕр архайынц сӕрмагонд къабинеттӕ, цыран ахуыргӕнинӕгтӕн амонынц станоктыл архайын, хуыйын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Фӕллойы урокыл лӕппутӕ ахуыр кӕнынц хъӕдырмӕгимӕ кусыныл. Фыццаг бакастӕй афтӕ зынд, цыма кабинеттӕ станоктӕй сифтонг кӕнын уыдзӕн проблемон фарст, уымӕн ӕмӕ ахсынц бирӕ бынат. Фӕлӕ ныр уыцы хъуыддаг скъуыддзаг ӕрцыд. Егъау станоктӕ баивтой чысылдӕртӕй, кӕцытӕ сӕрибарӕй бацыдысты иу хатӕны. Здесь надо до конца дорезать и довыжигать, и получится и сделать еще дополнительную подставку, и получится вот такая вот фигурка. Алыгъуызон нывтӕ, цардуагон ӕмӕ къӕбицы мигӕнӕнтӕ равӕрд ӕрцыдысты ӕрмадзы тӕрхджытыл, кӕцыты сарӕзтой сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ саразынӕн бахъуыд цалдӕр урокы. Фӕллойы урок уагъд цыд Дменисы астӕуккаг скъолайы хуыйӕн ӕмӕ кӕрдӕны кабинеты дӕр. Уалдзӕджы бӕрӕгбонмӕ чызджытӕ цӕттӕ кӕнынц концертон номыр ӕмӕ йӕм ныридӕгӕн бахуыдтой раздарӕнтӕ. Астӕуккаг къласты ахуыргӕнинӕгтӕ ахуыр кӕнынц станоктыл кусын ӕмӕ сӕ ахуыргӕнӕгимӕ архайынц хъӕдӕрмӕджы куыст базоныныл, кӕцы сын ӕнӕмӕнгӕй феххуыс уыдзӕн фидӕны царды. Тынг райгондӕй цӕуынц уыцы кабинетмӕ, ӕгӕрыстӕмӕй иннӕ уроктӕм комгӕ дӕр нал фӕкӕнынц. Тынг зӕрдиагӕй архайынц алы станоктыл дӕр, ис хъӕдырмӕгӕй архайынц, хъӕдырмӕджы гӕппӕлтӕ дӕр сын самал кӕнӕм ӕмӕ уыдоныл тынг зӕрдиагӕй архайынц. Ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты уыцы станоктӕ ӕмӕ гӕнӕн ис сӕ дарддӕры царды дӕр сӕ бахъӕуой ӕмӕ уыцы професситӕ дӕр сӕхицӕн сомбонӕй сывзарой. Фӕллойы урокы кабинеттӕ нырыккон станоктӕй сифтонг кӕныны фӕстиуӕгӕн сывӕллӕттӕ архайынц ӕхсызгонӕй, лӕппутӕ ӕрмадзты архайынц фӕйнӕджы лыггӕгтӕй алыгъуызон мигӕнӕнтӕ саразыныл, чызджытӕ та хуыйынц раздарӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр хуымӕтӕг дзаумӕттӕ. Афтӕмӕй скъола каст фӕуыны фӕстӕ уыдонӕн фӕахъаз уыдзысты фӕллойы уроктыл райсгӕ зонындзинӕдтӕ. Плитиана Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы ӕвзонг боксертӕ радон хатт хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Стъараполы уагъдцӕуӕг ерысты. Уӕлахиздзаутимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Нӕ республикӕйы боксертӕн хорз ӕнтыст бафтыд сӕ къухы 34 аздзыд ӕвзонг боксерты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды первенствойӕ, кӕцы уагъд цыд Стъараполы крайӕ Предгорнийы муниципалон зылды спортивон скъолайы сырӕзтыл фӕндзай азы сӕххӕсты цытӕн. Ерысты хорз фӕстиуджытӕ равдыстой спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ Гуыцмӕзты Тамерлан ӕмӕ Коцты Давид. Ӕвзонг боксерты тренертӕ сты Куымӕридтаты Родион ӕмӕ Тедеты Александр. Долгумницастам кӕмӕйдӕр Россиямӕ бахаудыстӕм, Майрӕн первенство Россиямӕ цӕттӕ кӕнджыстӕм мой кӕрон Дженис ӕнӕмӕнгӕй ӕндӕр хъуымӕ рамбилӕм. Ставропольский краймаджы ссыдис открытый турнир дӕр. Ӕнтӕджы бокс кодтой, ӕртӕ джах равдыстой сӕхи сӕдӕвон идӕмы кӕмӕйдӕр. Тӕрхонгӕнджыты коллегийы рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ ма Гуыцмӕзты Тамерланӕн лӕвӕрд ӕрцыд ерысты хуыздӕр боксеры ном дӕр, уый та акодта ӕртӕ тохы ӕмӕ ӕртӕйы дӕр фӕуӕлахиз. Фыццаг хъӕр мӕнӕ ди Къечерӕй, Джахсоверик мӕнӕ ди, дыккаг фӕстаг дыууӕ та мӕнӕ ди Чечня. Сӕм мӕхицӕн джах басӕттӕ кодтон, ӕмӕ сӕ рамбырдтон. Дарддӕр мӕхи хъуамӕ басӕттӕ кӕнон тыхджын джах, цӕмӕй Россия первый рхӕссон. Бузныг зӕгъын мӕ тренертӕн, джахмӕ кӕй басӕттӕ кодтой. Сымах хӕстӕн 70 килойыл фӕдӕн джертахыл, фыццаг хыл фӕдӕн Чеченецимӕ, дыккаг Дагестанецимӕ, ӕртыккаг дӕр Чеченецимӕ. Фӕстаг дыууӕ досрочно. Первенствойы дарддӕр ма нӕ боксертӕ хайад райстой гом турниры. Ам та хуыздӕр фӕстиуджытӕ равдыстой Хуриты Дмитрий, Тыбылты Александр ӕмӕ Коцты Андрей. Уыдон рамбылдтой сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ. Уыдысты Северный Кавказӕй боксертӕ. Тыхджынтӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ мах рамбылдтам. Цас цӕуын боксмӕ, цас ходтам, хойӕфдӕм ссыдтам. Чун нӕ уыди, фӕлӕ рамбылдтам уӕддӕр. Дарддӕр афтӕ тренинг кӕндзыстӕм, цӕмӕй ахӕм бынӕттыл цӕмӕ будзыстӕм. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ ныр нӕ спортсментӕн фадат ис боксӕй Уӕрӕсейы первенствойы хайад райсынӕн. Отбор Россиямӕ вӕййын байдаа. Мах алы хатт дӕр хайад исын байдам, алы хатт дӕр нӕ результат вӕййын байдаа хорз. Мӕнӕ раньше результат равдыстой Кучмазовмӕ Кочев. Уый дӕр уыди идеальный результат. Это покӕсӕм мӕнӕ та первенство Россиимӕ сӕттӕ кӕнӕм. Ӕмбулыны настрой башӕм байдан, дзӕбӕх, конечно, ма цӕ апподдержка кӕнын байдам ныхасӕй. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Ныр ӕвзонг спортсментӕ тренировкӕ кӕнынц ӕппӕт тыхтӕй, уымӕн ӕмӕ сӕхи куыд бацӕттӕ кӕной, уыимӕ баст у боксӕй Уӕрӕсейы первенствойы се нтыст. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут 12 апрелы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, бонӕй 24, ӕхсӕвы 13 градусы хъарм. Дзауы районы ивгӕ асӕст, изӕрырдӕм рауардзӕн къӕвда, бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 9 градусы хъарм. Къуайсайы ивгӕ асӕст, изӕрырдӕм рауардзӕн къӕвда, бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы 7. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 10 ӕмӕ ӕхсӕвы та 11 градусы хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ асӕст, бонӕй 24 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 12 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.